Nungsirabe Chilinawsing, Ngasi Koina Kangin Nagadoriba Asi. Allah-gi Fajaba Minglen, Ar-Rāfi-gi Matangda. Ar-Rāfi, Taqwa Mapu, the Exalter. Allah na Taqwa Biki, Nakoyi Narktagi, Islam-gi Tawhid ta Tazaba Masung, Gyan Losing Pibi Krabasingbo. Malem gi punsi gi pandam asi mapu gi changying ama pang thop lakpane. Haiba si Quran gi pauzel ne. Ay khoi gi Hotnaba gi mahi punsi simaktada amasung lakkadaba akhirat ki punsi dalay. Miyoi bagi mitik te chawkad khong thangda khong chat amalay. Masibu Iman gi thak hairaga su khangnay. Iman asi mapugi nur gi saklol ne. Nur asini imandar bo Allah gi apam bagi lambi de lamjing ne. Allah di wali yokhat piwa masung lamjing lamtak pi bane. Makoy sing adugi thazba imandar. Makoy na puthok pirak I makoy bu amam badagi mangalda. Miyoy bagi punsi gi awa anasing asi amam baga praman tawi. Lan na thazabana miyoy bagi lamfain halle, lal halle. Apang bana mahaki akoy babu sagkhang na hande, hak ngak na hande, lan na thazaba apang bahay basi paapni gunani. Allah Ta'ala da changjadunay hingbagi pandam masi punsigi khwaidagi wang ba thak adudi hingbangam na bu khot na bahay bani. Thak asida lakpa haiba si Mangal fanglaba kanagumba amagi mafam da khak oithoki. Mangal fanglaba gi arthadi. Masana masabu akoy babu amasung. Asuppada Allah Ta'ala bu sakhang bani amasung. Makoy galay na ba nure Muhammadi gi ichel nairak bani. Allah na mahaki mangal da mahang na pamba matik chaba singbu lamjinni. Asum na mahat na mi singi thak sembi. Allah na Taqwa biki, Allah na chanbiba matik chava singbo. Allah gi paujen ba nabi paigambar sing yuk ta miyoy bagi maraktagi Allah na khanbiki. Makoy gi mithoy ba natraga mirakta khwaidagi wang ba thak aduna makoy gi mafam amasung masak takpi. Allah gi Rasul sing adu ay khoy na Taqwa biki makoy kharbo atopagi mathakta. Nabi gi nabwat prophethood haiba simak thak amagi mamingne. Rasul singi marakta su thak kenablay maram di thak matik magun na lepane. Allah gi Rasul singi marakta su matik magun gi matung inna makoy gi thak su kenay. Numit tha thawan mi chak taibang pan bagi. Mapugi khotsem singbu mapugi mingda irat thawni tawkraba singda. Hazrat Ibrahim alayhi salam na wahang kaya hangki. Amasung maray yetki. Madu ay khoy gi maray ni achumba puthok na bagi. Ay khoy na pibi khibal Ibrahim da mahaki mi singi mayokta. Achumba kari no masak khanglakpa singna mahaki tungin ki. Achumbabu masak khang da banatraga khang na tungin basing na yek na bu oy khidna mahaki mang tak na bu tem sing na rakhi. Pum na mag adugi mayok ta achumbagi may kaida nomba mi masamakti matik magun chawkhat hengat hanbada thawpang lakhi. Ay khoy na thak wangkhat halli ay khoy na chanbiba matik jaba mi singbo. Hazrat Muhammad ﷺ da Allah na hangbiki. Amasung ay khoy na wang na thangat biki dabra na haki Minglen. Amasung Nabi Hazrat Idris ﷺ bu Haibi ta sing na magmahak achumba mini Nabi amane. Ay khoy na thangat biki mahak po awang bathakta. Malyam Asida hero worship mi na mi bu lat pagi Chat nabi na pik thanalay. Lan na thazban aran ba mong da kanagumba amabung ngaghanduna sumhat piyay. Islam da mi na mi bu lat patingi haram ni.
Allah Ta'ala na thak wang hanbi khaba Nabi amatana masabu lat na balambi thamlamde. Lat padamatik chabadi Allah khaktani. Masana masabu mapugi sayol ni pauthokpa minambani. Masana masabu mapung fare khanjava aran bani. Mina mi oiri makai awat palaygani. Pungning haiba simak mapung fadabagi mingne. Fazilat. Kanagumana ahing nung til animagta Minglenasi chamarak sol labade. Mahaki ijjat ikai khumnabibaw. Inak khunba amasung Haising ba wakhalo sing hengat hanbigani. Nung sirawe naw sing ngasi desi fawdang khangminarasi mathangi episode amada almuizu ijjat ki mapu the given of honor gi matangda khangminarasi.